Dari awal itu bagus, supaya ke depannya, oh iya, beta dolo bagini, ada perkembangan. Kemarin masih kemarin. Kelas, kalau dong dapa bala, dong seng mau main. Kemarin itu rata-rata sih pegang piala. Masih rekam sini? Buat apa? Buang memori lah. Bayar saja mo. Seng, harusnya ada di YouTube Sultan Quote. Barang kasian itu beta. Jauh lagi. Jauh. Ini bagus, eh. Kalau dia pake ikan power, dia tembak terus, salah. Bola balik terus. Itu yang enak tuh bola itu. Jadi bisa dia pikir, atur napas tuh. Dia berpikir, taruh di mana, taruh, dia lumpuh sandiri juga. Dia udah tahu, dia lari, nyau. Tinggal sampai tangan-tangan sakit. Masuk. Masuk. Weh, weh, jaga, eh. Belum jadi lantai. Sudah, sudah. Kepalanya di luar. Iya, pas. Itu jua rame. Itu rame dari ini lagi. Posyan e, gaga e. Seng ada yang ini dong, barang. Ana abis bilang, beta jam pas apa ini main sini, dia bilang kata ada balai cagar, pada kalo seng salah, Mating. Oh. Lalu Henry, Henry. Seng tau dia. Karena satu kali dia deng Ibu Sri. Berapa-berapa, ya, Vicky? Oh, goblok lah. Oh, memang itu. Dia promo, tapi dia nanti yang sengaja kasih tenaga dolo par orang lain. Iya, dia kayaknya teknik samua, taktik samua. Dia belum datang. Cuma datang. Iya, ini dia rencana ke teman. Ya. Ayo, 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 waktu, waktu. Wah, jange. Dia kalo su sarius, seng maso akal e. Dia kalo datang bagus memang seng bisa. Paling jago Sultan. Paling jago Sultan. Aduh. Memang e. Paling jago sama Sultan. Sudah, Nes. Sudah pakai GoPay? Apa? Masih transfer biasa? Yang ulang tahun siapa itu? Yang ada acara-acara? Mancing apa? Anak kecil, Angel siapa itu? Oh, Angel, Angel. Siapa itu? Anak konser. Anak konser? Iya, dia pung ana. Oh, malah dia kira anak konter. Hancur sudah. Chandra jago e. Situ aneh. Suara kan toa. Bayangkan sih, bataria yang ini, sama sih, cuma tadengar begitu. Ada sih kecil-kecil sih tadengar e. Tapi kalo dengar bae-bae, tadengar e. Bahaya. Space tuh bisa dari acting apa e? Bilang yang paling keras ini, mau kita? Itu sing keras. Orangnya. Baik, Andres punya baterek tuh. Hei. Sorry, sorry, sorry. Kamera itu. Ada sini post juga mau. Iyo. Angkat tangan, angkat tangan. Menyerah, menyerah. Itu sih bisa dia. Kembali. Bosjan, Bosjan, main bagus sih padahal. I will.